mukhoza kusimbapo zotani mmene inu mwaonera chayenda bwanji chisankhochi zimenezi zimene tifuna tikambirane tsiku la lero. Njira yake ndi yomwe ija yopita pa Facebook, nguperekako ndithu ndemanga yanu Luntha Television Facebook page, osayiwalanso ndithu kuimba foni pa nambala imene ili pakonapo. Imeneyo ndithu ndimene tigwirisira ntchito madzulo ano kuti tingomva popezapo inali week ya busy masiku 8 amenewa analopatsa busy kwambiri. Sitikudziwa kuti kodi mwatsatira motani chisankho chimenechi cha patatu, mungasimbepo zotani mkatikati mwa chisankho chimene. Ndiye iyayi oyimba foni ndiye ndi gulu muja tichitira zikomo kwambiri. Titolepo oyambirira pano koma oyimba onde achuluka. Ndeti kuti tikayankha muja pamafunika tiyikweze pa loudspeaker ndezwezi uchitika ndi kuti akukangana mafoni okhaokha pena kulimbana. Mwaswera bwanji? Tasweranso. Zikomo. Ndiye kungofikira ndi amaseko pali chilungamo penewo? Kwa basi. Nangasi ukakhala mwini chinthu udziyambilira ufika pamalo. Ayi takumvani takulandirani kuchama kuli bwanji? Uno kwatendere. China chilichonse Mulungu adalemba. Mulankhula bwanji kodi? Abajali marero. Zolemba izi. Tasimbani kuti kodi chisankhochi mwachiona bwanji njeno titamva ndemanga yanu madzulo ano potengera kuti ayi inali wiki ya busy kwambiri koma anthu mmatsatira m'manyumbamo. Chayenda bwanji chisankho nkuona kwanu? Alida kuyankhula chonchi. Masankho achaka chino. Apambana masankho onse. Ya ndipo ngati kwathu kuno. Alida patamvako kuti sente yakuti zinasokonezeka. Koma anthu anachita nkufuna kwawo. Mwanga mmene aliyese amaganizira pochoka atadzuka pa nyumba pake. Ndipo zidenda bwino. Kufikira napoti achitetezo athu anagwiranso ntchito molongosoka. Kusamalira mabaloti amene achochoka nawo pa sente opita patale sente ya constituency. Uchoka yapo pito distrikiti. Uchoka distrikiti mpaka komwe kupingu. Siri damveko kuti ayi pakuti panatani. Koma popeza zoliralira sizisowa. Wena tumeona ngati kuti mbali zina amarero kuti ayi andibera. Iwo akakubere munthu liwa nibere sente akakubera chani. Ndiye ineyo ndiyamikire kuti Malawi apanga chisankho chapamwamba. Ndiponso ndinafuna ndikupempheni chonchi kwa lero pologalamu iyi. Mabwana tutendu yankhulamu akumva. Chabwino. Pologalamu imene inafunika muitseketeni koloko. Chifukwa chani? Zina zimene ndiyo mwapanga mwasanja mapologalamu anu amene omwe pange ndi usiku ife titagona. Chifukwa apapa tufuna utsuka mkamwa nkuyankhula. Nkuyamikira zimene zachitika pa dziko la Malawi. Ndiye mabwana by public demand tikhale mpaka rateni koloko. Ya alida alamula kuti pologalamu iyi ifiketeni koloko anthu ayankhule monga mmene kumakhalira. Chabwino. Koma 1 hour yachepa. Chabwino. Koma yakhaleteni koloko ndithu amve kumpandoko kuti ineyo ndagwada ngati leader. Iwo orele avomereze zimenezi kuti anthu atayankhula. Leader of the house. Yes. Tathokoza kwambiri kuyikapo ndemanga yanu kuti ayi. Ndisana yankhule tsono. Zonse tayankhula pa simuna yankhule? Ayi nanga ngati ndafika pa mutu. Uku kumacheza chifukwa choti tinasowana. Koma ndayankhula ndithu kuti pologalamu ilero ifiketeni koloko. Chabwino. Choyambirira Amalawi. Ndiwathokoze. Pakumverana. Pachimene aliyese akuyendamo. Tinali nkufunitsitsa kuti popeza zinthu zinzosiyana. Akatolika so amarelo kuti nzosiyana zekeleziya. Ndikupempha amene awina asangalale mwamtendere. Mosaphwanyira ufulu anzawo.
komanso amene agonja chifona limpikisano ruwa thunthu so nyanyaganyanyagayi. Okay. Nawonso akhale monga mmene kulili pa 5 years sipatali. Okay. Koma pokumbukira mwina zintchito zimene zakhala tayendamo ngokulupirira kuti Malawi Congress Party sidzaonanso mpando. Ndiyo mwamba ulagwitsaso pano. Hayi tufuna tifotokozetsa pano kati tili pa program achidzulo nangati kabisa ndiye kuti ukhangati kuti wana sipangiza bwino. Chifosa madelero ligula nyama mpomo akabwera nthelele kumanja hayi ndiye kuti zisempana. Okay. Amalawi anapanga chiganizo monga mmene tonse timakonzekera hayi ine ndakadula kanga kovorera hayi neso yani basi tsiku limene lija la 16 lija. Tidapita pa center kukavota. Aliyense amasankha mtsogoleri wake wakumtima wake malingana ndi ntchito zake. Ineyo changa chala inkisana choke wena palapala kuti mwina inkiye choke. Okay. Ine changa chindakaforera atati. Ndimafuna ulonjeza chonchi kapena kuwakumbutsa chonchi atsogoleri amene awina. Chabuno malizana modelo. Mwa malonjezo awo. Amene amatiuza. Sindichitonena chifukwa aliyense akuwadziwa. Okay. Akwaniritse. Ndidanena apo nena kuti nthawi nkachitsilu. Chabwino. Chosamva amachiphikira mmasamba. Apa pakuoneka ngati kuti pakali panopa achakwera ngoyipa. Okay. Tukhala ngati abwino ndi amene asankhidwa. Koma nawonso azindikire chinthu ichi unena kuti akalakwitsa ngati zimene anzawo ayendetsamo Amalawi. Zaka 5 sipatali. Okay. Adzapezeka ali ku opposition. Ndipo TPP pamene dali kotsutsa. Lero MCV jaso iliso kotsutsa. Ndipo amayankhula kunena kuti aprofesa asapita munthalika mawizo silopu wawo adenda ko 70. Inu bwana chakwera alichali chimwendo amene amankhula mawu amenewo ndikufuna ndatsate samanyozayi. Inuyo bwana mwayenda mawizo silopu 200 echakuti. Ndiye munthu wayenda mawizo silopu 17 angapambana ameneyo. Iwo aja amayankhula chimene iwo ali mwa Malawi samadziwa kuti kodi Malawi ndi ndani panopo ndani napo kuti panopa Malawi adasukusula sungampusitse lokota chita kumpatsa chiyani kalibe kuti akhozota thauza pa zimene iye akumana nazo za mikwingwirima. Okay. Ndiye ndimangofuna ngati dziko mmene tagonjerana chonchi ngakhale zina ndinazionapo ngati kuti kwansundwe kuli zosokonezeka zomenyana chiyani zimene zijazo nzofunika atsogoleri athuwa zadzikwanje zija zimtima zoona kumbuyo zitheleru. Ndipo apolisi ndikuwapempha kuti ngati mumagwira ntchito chifukwa cha munthu amakuopsezani kapena kuti munthu amakuwuzani kuti kamenyeni wakuti imene jaso ndi milandu mwina mudziyankha kutsogoloko koma mkaulula amene amakutumana amakupatsani amakukanisiposa chifukwa ababa tufuna dziko lathu lino likhale mwamtendere mwabata monga mmene pano patilili. Tiyamikire kwambiri kumva maganizo anu madzulo ano amaseko. Ineso ndanyadira koma sitafu yonse kumeneko moni. Tathokoza kwambiri moni wafika. Zikomo. Kupitira kumva maganizo. Anthu ambiri swali pa Facebook akulemba ndemanga zawo ochuluka iye kuti first let me congratulate Anabe Mtali Manja because he was calm, not shaking again. Inu mwayigwira ntchito yotamandika DPP malangizo apange zinthu zokomera kuti wakutaoni ndi wakumudzi chifukwa Malawi sachedwa kuyiwala. Amene ndithu nda Ronald Kanyenda ali pa Facebook tikhati umatolanso pamenepo zikomera mbali zonse. Maswera bwanji pa line pa? Ndaswera bwino kaya bwanji. Ayi bwana ine ndaswera. Ine ndikuti ndikaona ndamanganga ndiyakuti President Mutharika ndimuthokoze kuti wapambana. Okay. Omano ene ndikungomva kuti malonjezano ngati amene adatilonjeze fa Malawi akwaniritse. Okay. Kutengera kuti no nthawi zino zake zimatheka kulonjeza kumonso kwanilisa ngati mwana alonjeza zawo yawa alilonjezako koma zimanalonjezo zambiri sizinakwanitsidwe. Kodi paja Mutharika mwachidule kwambiri zimene mukumbukira zimene sizingathe mwina 1 minute analonjeza chani?
analonjeza kudzakhala mkusekondari maphunziro aulere kusekondari komanso analonjeza kunena kuti ana sukulu zamachijeni sukulu zolemba ngati mayeso kajani zakasaulire sinzalipiranso yayi. Okay. Yeah, nene mangomvemba kuti zikatalonjeza please chonde akwandise kumana mkumbira kukulubira ni mtima wonse. Okay. Yeah, ine ndamanganga ikokha imene yachibala. Paja mkutu umeneko. Kuno kumzuzu. Kwa mzuzu. Tathokoza kumva maganizo anu bambo. Kwambiri usiku pambana. Mukhale ndi usiku pambana. Kwambiri. Zikomo. Well, ochuluka ndamene akutsatira kuti chisankho chayenda bwino and the APM deserve to be to win. Yes, congratulations to the DPP. Mero ndithu ndi Frank Chawanangwa mkandawire pa Facebook page pamene pochuluka benda amene akulemba message akuti just kudos to Justice Annabel Ntalimanja. Well, amene ndithu ndi Amire Chauta Innocent Chidantere akuti ali kuti kodi mufusa bwanji pamudzi pano. Mwina ayimba foni pano aondawo Mike Salanje Kenneth akufunsa kuti Innocent Chidantere ali kuti kodi mwinatu achimwene mukhoza kuyankha chakumponera uko ndi tsiku longo ufuna kuunikira komanso kuthandizana ndi zayenda bwanji za chisankho tsono ena atu apa achita matchulano a Innocent atani kodi ntopola bwanji madzulo ano apa ma message ngochuluka kuti chisankho chayenda bwino ndithu ndipo china nchakuti ndipepese kwa amayi Annabel Ntalimanja kuti kuti Ntalimanja powaganizira kuti ali ndi upandu ofuna kubera zisankho moti ngati angamve izi akhululuke ndithu and may God bless her. Chabwino ikupitirira ndithu nkhaniyo ndayimira pati pempho ndiloti chonde pangani mwa malonjezano ndithu Peter Mutalika awo ndithu alemba message imene ndi yakuti H1 +265 mayina amene ndithu amakhala nawo anthu pa Facebook ndithu ndimene zimakhalira ndithu munthu umakhala ndi dzina lina lapaderadera akuti to me it seems DPP yabwera with new plan and I hope akhala osamala kwambiri and it seems pompano zinthu zisintha chikhulupiriro cha iwowa Billiard chikutero ndithu pa Facebook page live Lunta Television akuti ayenda bwino akuti masankho angoyankha amene kuti masankho ayenda bwino. Well, we're trying to balance chifukwa anthu ena ali kunja kwa dziko lino ndi amapempha kuti kodi chifukwa chani mangoyankha mafoni okha ena afetera kwanji so akuti atungande ali bwanji chabwino Henry Gunya amene afunsa kuti atungande ali bwanji kodi atungande ndi ati tsopano APM chabwino ineyo nkuona kwanga akuti makawa tinene zoona pano chisankho chayenda bwino kwambiri ngati mmene timayembekezera ngati kunoko ku South Africa tikutsatira kwambiri ndithu ndipo mayi Annabel Ntalimanja akuti ulemu wapadera amene ndithu ali ku South Africa gift Bonamali ya amene ndithu alimbanso pa tsamba lathu la mchezo pa Facebook page tikupitirira kutsatirabe zimene zili pamene we'll get back to the cause musadandaula amene mukuyimba tiyankha koma tibalance nkhanizi chifukwa ochuluka amakhala kunena kuti ndiye chimene mmayikira pa Facebook nchani mafuna ife titani tsopano akuti ineyo koma ndimafuna Innocent Chidantere uja amayankhula atumwano amene nda Jennifer Paul chigamba chaputa kumva ni mchichewa akuti Mastano Kilembe akuti chisankho chayenda make yagwira ntchito yotamandika and Nkhani yotsatira ngati chipani kuti zimene analonjeza ku mtundu wa anthu ziyambe akuti kuchitika anochanawo ndi Mastano Kilembe atithokoze kumva maganizo anu big up APM. Well, amene ndithu ndi Mandevu Master Hub akuti akonze zolakika zomwe anzawo amapeza amapanga kuti asazachoke ngati
ngati achitira MCP Alik Kaunda amene onso ndithu kulemba maganizo awo live from Mwanza. Masankho ayenda bwino smart Malawi tinavota mosaona mbali. Chabwino apa ndi Onesmus Mlowele iwa kulemba kuti ifeyo tikuyamika kuti zayenda bwino, inali nthawi yopatsa kuti mantha kwambiri koma Ambuye watikomera mtima. Chabwino apanso message ina kuti zisankho zayenda bwino amene wangonena mwachidule Alon Basiro Basrio Vincent alemba choncho dzinalo akuti dadi sewala pano ife tikupakira kubwera kwathu kuchokera kuno ku Theba amene onda Yami Mfana akuti akufuna atachoko South Africa abwere ku Malawi. Chabwino takumvani akuti ine ndine Jacqueline kuno ku Mozambique koma ndine wa ku Malawi konkuno ndiufuna ndipemphe kuti zomwe anatilonjeza zichitike zikomo. Amene ndithunda Jacqueline komwe ku Mozambique ayo angonena kuti APM zijamudanena zichitike zimene yo akufuna zitachitika. Well akuti the MEC chair let me give you your congratulations for your good work, and Malawi we must believe that indeed there are many people who love this country. Amen on the billiard kodi mobweza su message kuti Grace tibweranso just give me 2 minutes kuti tiwerenge awiri atatu tibwera ku makhozi musadandaule. Akuti ndikoyamba kuona lamulo likugwira mchito mokondera mosakondera zitapitira chonchi msogoleri azilemekeza mzika zake awanda Davy Naduwe pa Facebook page. All you can do is like the page Luntha Television, follow the page, mukhala ndithu mukumakhala ndi mwawi omapereka maganizo anu ife nkumawerenganso ndemangazano. Allow me to get back to the cause chifukwa anthu ambiri ndochuluka amene akuimba sofoni nsanje tuchitipa tipitire kumva maganizo awo kuti kodi akutinji. Mwaswera bwanji muli live pa Luntha Television? Mwaswera bwanji? Ayindaswera tikudziweni kumene tafika. Mayimayeso zisankho zayenda bwanji mwachidule nkuona kwanu? Zisankho zayenda bwino kwambiri. Kutokoza kuti ku Malawi kulizembere pano mitima yanthu yasika. Oh. Yetu. Payenda bwino ndipati nkhani ya zisankhoyo? Payenda bwino ngolera kuita sankha sogoleri amene timamufuna isa Malawi. Okay. Mukhale ndi usiku wopambana ku Phalombe. Zikomo kwambiri. Amene wangoganiza kuti ayi sogoleri amene amamfuna ndiye wasankhidwa wapambana ndiye zayenda bwino. Generally timafuna tichawunikira zisankho zonse zayenda bwanji. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji bwana? Ndaswera kali mwaswera. Ayi ndaswera kanthawi kathu nkochepa timati timve mwachidule maganizo anu. Ndikuti choyamba dzina lanu, zisankho zayenda bwanji za msogoleri wa dziko? Ine ndi Odrek Nkondo kuchokera ku Nsanje. Inetu choyambirira ndimati ndithokoze kwambiri. Makamaka mayi anabero Zalimai. Okay. Mayi yu wagwira ntchito yotamandika ndi zimene anthu ambiri sitinayembekezere kuti akhoza kuchipanga hando choncho chisankho chimenechi. Komano kwakukulu tiyang'ane kuti chitsogolo chathu kuti chikhoza kukhala chotani. Okay. Chifukwa kwambiri mukayang'ana mupeza kuti manalo and void votes anali wochuluka. Komano timayang'ana solution kuti ngakhale ku sukulu kumene zimaoneka kuti apapa mwanayu amafuna kulemba mwakuti. Kupatula kungolokera tsidya lina ngati ndikunja koma zimaoneka kuti kodi munthu yamafuna kuvotera ndani. Ndiye timafunitsitsa kwambiri kuti kayandanza athu amabungwe kayandi achani kuti atithandizire chifukwa pena chiganizo chimatha kuoneka kuti ngakhale munthu anaolokera koma amavotera uyu. Okay. Ndiye maganizo ngati amene wowo tikanakhala kuti tinawunikira kapena anzathu anawunikira
ndiye kuti zikanakhala zabwino chifukwa mavoti onongeka sakanatha kukhala wotuluka ngati mmene analili chonchichi. Okay. Ndiye kwambiri timayang'ana chifukwa ndi nkhawa imene pena omulozayo akusowa kuti kodi tikhoza kuyang'ana kuti vuto ndi ameki kapena vuto ndi anzathu a national civic education kapena ndi ndani. Ndiye vuto tikusowa nalo kolowera koma kwakukulu tikanayang'ana kuti kodi amene amavotayo kwakukulu analunjika pati zimene zijanso zikhoza kumatithandizira kumakhala ndi mavoti onongeka wochepa. Chabwino. Koma mwina pempho langa kuzipani zathu zimene zapanga mgwirizano umenewu kuti ngati nkotheka atalunjika ndithu pa zinthu zimene analonjeza mtundu wa Malawi. Okay. Kodi mgwirizano oho. Kuti mwina zitithandize kupewa pammawa chifukwa kusukusula kumene Malawi asukusula sakuyang'ana kuti kodi kunsonkhano kunali anthu ochuluka bwanji koma kuyang'ana kuti munthu uyu atinamiza bwanji. Zimene zatsala ku Malawi kuno chifukwa watakhala kuti atinamiza apapa ku msonkhano kwawo ndi kumapezeka anthu ochuluka. It doesn't mean kuti anthu ochuluka chakavotera koma mangofuna aone bodza lawo. Etu munthu wankulu. Chabwino. Ndiye ife tingothokoza kuti Chisankho ku Malawi chaenda bwino andi ndipempha kuti ngati nkotheka Mulungu atithandizire dziko likhale pa mtendere. Okay. Inetu nditero munthu wankulu. Kodi paja nkuti? Kunsanje. Tathokoza kwambiri kunsanje kuti patsa maganizo anu madzulo ano. Ndithokoze kwambiri wawa. Mukhale ndi usiku wopambana. Inunso chimodzimodzi. Iwango chenjeza kuti ma narrow and void achuka. Well, ufunika nthawi ina kusiphunzitsa anthu at the same time akuti unyinji wa anthu enoyo muziuona kuti si Chisankho yayi koma muzikhala ndi zochita zimene mudalonjeza palaini pabwera ena komanso kuti ndi ma message ochuluka. Tipange bwanji masula bwanji? Masula kunoka ino. Bwana inaenda swera. Azongombe. I wanted to hold you kuti ndiwerenge message koma I think ndi ma unity tikutayirani kwambiri. Tafika kuti madzulo ano ndemanga yanu mwayiona bwanji Chisankho ichi? Amafika kwa mwanako kumulanje. Kwa mwananko? Kwa mwanako kumulanje. Kumulanje paja bambo ndani? Kenneth nenani. Ane nani tane nani? Malingana ndi mmene mwaonera Chisankho chaenda bwanji in general? Tinene pano kuti Chisankho chaenda mwapamwamba kwambiri. Ndipo timuyamikire nzimayo uyu Talimanja. Okay. Ali ndi experience yopsa kwambiri. Okay. Imene yapangisa kuti Chisankho aoneke ngati ndi wophweka. Chifukwa chache ngakhale atalengeza dziko wachitakamu onyadiraso anyadira mwamtendere. Tiyamikire chimenechi anabero Mtalimanja ndi munthu wa experience kwambiri watichita hodi mwapamwamba kwambiri. Okay. Ndithu bwana wanga. Well, bwana nani kunena kwanu ife takumva madzulo ano. Chabwino. Kuti mwayamikira my justice anabero Mtalimanja kuti agwira ntchito yopambana ndipo tikupatseni mafuno abwino madzulo ano kuti inu bwanji mutagona bwino kuchokera kumulanje. Zikomo kwambiri inunso mukhale ndi tsiku labwino. Ndathokoza kwambiri pitira kumva maganizo about 20 minutes imene yatsala kuti the balance zili ku Facebook komanso anthu amene akuimba. Mwasula bwanji? Well, mwasula ku bwanji? Amene ndithu taika pa loud koma mwasula bwanji? Dasaba bwino kaeno. Aitimve maganizo ano ndikuti kumeneko bwana. Unowo ndikunthalire chitipa. Chitipa. Tathokoza kumtsalire kuti mwatipeza. Dzina lija koma. Grant Karokora. Bwana Karokora tatinenani maganizo ano pamene Chisankho zayendera kuchokera pa 16 kufikira tsiku lowulutsa. Ineyo ndikuthokoza amayi Talimanja. Okay. Wayendesa bwino Chisankhozi. Okay. Ngakhale poyamba anthu namunkayikira kwambiri koma wayendesa ngati mwamuna ndithu. Kodi anthu panali chikayikiro Kwambiri. Choma kubweretsana kuti muzikayikira munthu musana mwedze. Chinali chani makamaka? Monga ma Africans dinababwa chonchi ndithu. I like that one. Kungobadwa munthu okayikira basi. Basi. Pa Africa chauti akanatikomera mtima kuti tizichita ndithu mwesa kaye zinthu. Takunyadira kwambiri kumtsalire. Ayi ndithu ndathokoza kwambiri congratulations kwapita Mtalinga ndithu kuti
wabwera mboma ndithu. Chabwino tayamikira kwambiri kuti inanunso munatenga gawo kuti muyimbe foni. Zikomo kwambiri. Zikomo. Yeah. I like that honest kuti I'm African. Mwasula bwanji. Mai mwasula bwanji muli live pa Lunta television hapa. Hello. Yes, mwasula bwanji. Nasura gani? Aindaswera. Mukumvera ku TV chochitika njoti mumvera ku amene wakumvera ku television fachake ikangala dikira kumene kuti mwina